Ama sacham nen pheng ang jara viewers ngai ba subscriber ang nang klau. Imo itu nung hitun present kan ha DK Mods Vlog use kotho ke channel. Atun ha auni ha change thoda ke Thirthi TV tinin change tang tiat. Aun kata pur Thirthi TV tinin muthai nang ke channel kan. Imo tino era mu change kotho khat ka reason om, khat ka kema molsom kisang ato Kokborok language use kotho, molsom le Kokborok use kotho channel kan. Era mu atun present kan, muisar kan kom, khat ani athum ka video kete ba live mak kom kotho atun prai 7 month ijak tiat. Second kan ha first live mak kan kotho join 7 month atun Lukuni Kok kan ha 1 month ba half mai chang tiat. Atun dui khan channel klek, media channel. Atun kom kema kom maje maje mai pin sumbalam bongai ke channel ke khonung te, DK Mods Vlog kan tini khan Muhammad Tachinin news ngai ha vlog kan ha ai thuni oi makinin. Abun kata put Thirthi TV tinin ke channel mohong sangat. Hanung pengan jara ke support ngai, jara ke video en ngai ha, abun kata put kayan kai muthai kanang, sadim kon, kai makom, kemen ni kat, maje maje time kanai nung, somoi kanai nung, Thirthi TV tinin je subscribe ai athok mak ngai, horo, kai thope go, kai support go, ar last teng, nokhat kajong Moisar News kom, atun popular, cheu cheu kona hangsang, kana support dau, kaini kon atun somaj to siknin, society to siknin, jara hui mangai to siknin, nui mangai to siknin, jara income, je kuno problem, je kuno indong rkhol, lampui rkhol, je kuno tong to ha, kaini ha nanang chang gai, kai phone number ngai pe kai, phang nang hoi, hoi tenang, kai kom packet, description nang packet, pat ke phone number, kono call thai, kono contact thai, nung achingan, Kokborok ni kom ticket, atun, so ang, first of all, ang sana mujung tini, tak to ani channel DK Mods Vlog use khai tongo. Hingke vlog to news rok da thokya hinui mi le ta, da to dai tongmano, mane gothokya ta amtwi rok vlog rok news rok, news ni o je video rok da thokya, omo hai ta naithokya, gothokya. Hingke tabok tini siming ani channel change wng sinai Thirthi TV hinui. Thirthi means wngkha nokbar. Thirthi no hwno chini kok bai nokbar hwno. Ai, sorry, nokbar no chini kok bai Thirthi hwngo, hwnkhe Thirthi TV wng sinai, mane Nokbar TV ta Kokborok bai hwnkhe translate khaina thang hwnkhe. Hwnkhe tini siming Thirthi TV wng sinai ani channel. So jara ani channel no jara subscribe khe korok, kisa khaidi. Ang teibo nokni bagwi ang kaham kaham teibo kwrwng kwrwng thaio thangwi nokni bagwi ang video tubuo, update khainai rok nai tongdi. Puila ni thing paithak jora naitongma bagwi jotono hambai, khulumkha.